Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, тӀаде рачӀарал гьалбал, цинги, алхӀамдулиллагь, кутакалда берцинаб мажлис тӀобитӀулеб буго нилъер иргадулабин абизе бегьила. Цинги аскӀор ругел росабалъаги рихьулел руго чагӀи, цинги Ахвахский росабин абилаха гьениса рачӀарал, Аллагьас киназулго рачӀин, мажлис къабул гьабун батайги. Нилъеда лъала аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие гьабураб сифат буго жавамигӀул калим. Гьелъул магӀна ккола, мисалалъе босун, рагӀаби жиндир абулел, бицунел рагӀаби къокъал ва амма магӀна кутакалда гъваридал. Гьездасан ккола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къокъалго рагӀаби: «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات». Лъабго жо буго, жакъа дуниялалъул рокъоб щивас хӀаракат бахъула хвасарлъизе, гьалаклъулеб жоялдасан цӀунизе. Цинги гьале нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун толеб буго, сундалъун нилъ хвасарлъулел, сундалъун нилъ гьалаклъулел. Жакъа дуниялалъул рокъоб хвасарлъи сунда жаниб бугеб? Гьелъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рикӀкӀунеб буго: «فأما المنجيات», гьеб хвасар, нилъ хвасар гьабулеб жоялъул тӀоцебесеб жо, «فتقوى الله في السر والعلانية», Аллагьасдасан хӀинкъи тӀатунги балъгоги, нилъ ругел заманаялъги, гӀадамазда рихьулеб бакӀалдаги, жанирги къватӀирги, киса-кирего гьеб такъва, богобоязненность нилъер букӀин. Ва амма жакъасеб унти буго, хӀинкъи буго нилъеда жаниб Аллагьасдасан хутӀизегӀан, цогидаб жоялдасан хӀинкъи буго. Щай гурелъул лъималаз, цинги хъалиян цӀали лъималаз отдельно цӀала, цинги эбел-инсуда цебе цӀазе кӀвечӀого отдельно цӀала. Ай, Аллагьас жалго гӀадин рижарал чиясан хӀинкъун, Аллагьасдасан хӀинкъичӀого. Цинги машгидазда жанир, мажлисазда, жакъа гӀадинаб мажлисазда, лъикӀал гӀадамазда аскӀор нилъ рукӀуна, смирно чӀун, машгидаз жанир рукӀуна, цинги бусурбабазда релълъун, бусурбабазда сифат нилъеда букӀуна, ва амма иш-ишалде ккараб мехалъ, иш-ишалде ккараб мехалъ, бусурбабазул гӀамалцин, сифат-суратцин нилъеда жаниб батуларо. Машгидалда жанир ругеб мехалъ Аллагь вукӀунев, къватӀир рахъиндал Аллагь вукӀунарев, гьединаб жо гьечӀелъул, гьецинги киса-кибего гьеб такъва, гьеб Аллагьас нилъее насиб гьабеги. КӀиабилеб, мунжиятал, нилъ хвасар гьавулеб жоялдасан ккола, «والقول بالحق في الرضا والسخط», ццин бахъараб заман букӀа, разияб заман букӀа, аваданаб заман букӀа, щиб ишалда настроение букӀа букӀунге, кидаго хӀакъаб, битӀараб рагӀи аби, справедливый, ккаралъуб справедливый рагӀи аби. Мисалалъе босун, шаргӀиял тӀахьазда хъван букӀунаха, имамасе рухсат кьоларила цо пуланаб хӀукму къотӀизе, ццин бахъараб гӀужалъ, ялъуни чересчур вакъараб гӀужалъ. Щай гурелъул гъоб цциналда рекъон, гъос гъоб хӀукму мекъи къотӀизе рес бугин абун. Гьесинги жив кигӀан бечедаб хӀалалда вукӀа, мискинаб хӀалалда вукӀа, гьоркьохъе хӀалалда вукӀа, цциналда нахъвилълъун, шайтӀаналда нахъвилълъун, досдаса берцин вихьизе рагӀи абулеллъун нилъ рукӀине бегьуларо. Цинги гӀагарлъиялъул суал бугони, гӀагарлъиялъул рахъ ккун, мекъи бугонаниги, гьудуллъиялъул бугони, гьудуласул рахъ ккун, жакъа кутакалда гьагъаб подхалимничать абураб жо, гьагъаб рагӀи кутакалда тӀибитӀараб буго. Гьел цинги чи вукӀине ккола кидаго битӀараб, хӀакъаб рагӀи абулевлъун, хӀакъаб хӀукму гьабулевлъун. Лъабабилеб мунжиятасан ккола القصد في الفقر والغنى. Ай, гьоркьохъеб хӀал цӀуни, гьоркьохъеб хӀал букӀин, бечелъиялдаги, мискинлъиялдаги гьоркьохъеб хӀал цӀуни. Чересчур бечелъунги гьечӀев, чересчур мискинлъунги гьечӀев, гьоркьохъеб хӀалалъ нилъер магӀишат, яшав букӀин. Щай гурелъул нилъеца ва нилъер гӀадамаз нилъеда бихьулеб буго, цере рицаразги бицана, бечелъи хӀехьоларо. закат бахъуларо, Аллагьасул разилъи бугеб рахъалде гьеб буссине гьабуларо ва хӀатта бечелъи бугегӀан Аллагьасде гӀасилъи цӀикӀкӀуна, Аллагьас хӀарам гьабураб жо гьабула, рукъзал чӀухӀизе гьарула ва цогидазда тӀадги чӀухӀи загьир гьабула, мискиназда тӀадги, ва хӀасилу калам, нафсалъе, черхалъе бокьараб рахъалде гьеб буссине гьабула. Цинги чересчур мискинлъи, гьебги беццуларо, щайгурелъул дов чиясул ракӀалде бачӀуна гӀемерал васвасал, хӀатта бачӀуна гъосде ракӀалде, жинца какги балеб бугин, кӀалги кколин, цинги цогидал лъикӀ гӀамалги гьабулин, щайин жив Аллагьас гьаб хӀалда тун вугев, гьаб захӀмалъи къварилъалда щайин тун вугев. Гьелъ лъикӀав чи ккола, унго-унгев чи ккола, жиндир буголъиги хӀехьолев, ай Аллагьас кьураб ресги хӀехьолев, гьечӀолъиги бахчулев. Буголъи бихьизабизе кколаро, гьечӀолъиялда зигардизеги кколаро. Бищун кӀудияб бечелъиги ракӀ бечелъи буго. Цо валияс цӀехараб мехалъ цо чиясда бечелъи щибин, гъоз жаваб гьабун буго: нилъеца гьабулеб кинеги бечелъи бугинха, магӀишат, яшав, гьарзалъи букӀин. Цинги дов валияс абун буго: гьечӀила, гӀей гьаби, рекӀел бечелъи, Аллагьас кьураб жоялда гӀей гьаби, гьеб бугила бечелъи. Гьанже къокъ абунани, мугьликатал, нилъ гьалаг гьарулеб жо, нилъ гьалаглъизе сабаблъун кколел жалги руго, тӀоцебесеб хӀадисалда рехсолеб, فشح مطاع, жив жиндие мутӀигӀаб бахиллъи, ай нилъеца абула къарумлъийин абун, гьалдасанги нилъеда бичӀчӀуна гьабулеб садакъа-хайрат гьабизе кутакалда хириябги беццарабги руго, чӀаголъи чӀаго ругегӀан заманаялъ, хасго нилъер ихтияралда гъоркье гьеб бугеб заманаялъ, дуниялдехун рокьиги нилъер цӀикӀкӀараб заманаялъ, гьеб дуниялда бугеб рокьиги шагьватги къезе гьабун, бахиллъиги къезе гьабун, напсалъе бокьараб жоги къезе гьабун, захӀмалъиги баччун, гьедин кьураб 100, 1000 нуха хирияб буго нилъеца цинги хадуб кьезе таралдасан. Цинги гӀалимзабацаги тӀокӀаб чӀечӀого абулаги буго, чӀаго рукӀаго гьабураб садакъа хирияб бугин абун, шаргӀалда рекъон чиги вукъе, гӀадаталги гьаричӀого. Гьелъ нилъеда инсан вихьула, гӀадан инсан такрарлъулеб бугонаниги абила, цинги пенсия бакӀарула, пособие бакӀарула, доба гьаниса щвараб харж бакӀарула, хун хадуб доб гьабизе, гъоб гьабизейин абун, до такой степени жакъа чӀаго вугегӀан заманаялъ запас гьаби, бетӀер бахъизе къварагӀунеб жо запас гьабицин, гьелда гӀей гьабичӀого нагагь хун хадуги къварагӀунин абун, 100 000, 200, 300, 400, гьел гӀарцал ракӀарула хун хадуйин абун. Гьанже гӀарацалъе чи вукъулев? Гьедин вукъулев ватани, чӀагого щайха нилъеца нилъ рукъуларел гӀарцудалъун, садакъа-хайратги гьабун. Гьебги бугоха нилъ гьалаг гьарулеб жо. КӀиабилеб нилъ гьалаг гьарулеб ккола гьава муттабагӀ. Ай, нилъ жинда нахъ рилълъараб гьава. Нилъее бокьараб гьаби. Нилъеца Аллагьасе бокьараб жо гьабуларо, аварагасе бокьараб жо гьабуларо, гӀалимзабазе бокьараб жо гьабуларо, имамзабазе, церехъабазе, тӀад ругел чагӀаца абураб, гьабураб жо нилъеца гьабуларо, нилъеца гьабула, нилъ мутӀигӀлъула нилъер напсазе. Цо 10 лъимер бугев инсуде цӀехон буго, лъимал гьечӀес цӀехон вуго, гьал лъимал духъ гӀенеккизеги гӀенеккунищин абун. Дов инсуца абун буго, цинги гӀенеккулин, гъозие бокьараб малъанани гӀенеккулин абун. Гьелъухъего нилъер ахӀвал-хӀалги буго, Аллагьас абураб жо нилъеца гьабула, Аллагьас абураб нилъее бокьаралда данде кколеб бугонани, гьеб мехалъ гьабула. Ва илла гьедин гьечӀонани, гьебги нилъеца рехун тола. ХӀатта ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда тӀад лъураб гӀибадат-гӀамалцин, гӀибадат гьабулеб мехалъ, гьебги нилъее бокьараб къагӀидалда рекъезеги гьабун, нилъее бокьухъе гьебги гьабула. Кьижизе бокьани кьижун, кваназе бокьани кванан, цинги хӀасилул калам, черхалъе, напсалъе бокьараб гьабулеб буго нилъеца. Лъабабилебги нилъ гьалаглъиялъе сабаблъун кколеб жо буго إعجاب المرء برأيه. Гьабги кутакалда тӀибитӀараб унтабасан ккола гӀадан инсанасе жиндирго пикру-гӀакълу берцин бихьи. Цогидав чиясул, гӀакъилзабазул, гӀалимзабазул гӀакълу жоиде гьабичӀого, живго жиндаго берцин вихьиха. Цинги нилъеда лъала ТӀадегӀанав Аллагьас гӀакълу бижараб мехалъ, 100 проценталъул 99 процент, гӀемерисеб 99 процент халкъалъул хирияв МухӀаммад гӀалайгьиссалату вассалам аварагасе кьуна гӀакълу, Гьелъул хутӀараб цо процент хадусел гӀукъалаазе, цинги гӀалимзабазе, хӀукамаазе кьураб буго. Гьедин букӀингун цадахъ ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги: «وشاورهم في الأمر», дуца цинги асхӀабзабигун гӀакълу данбай, мушавара гьабейин абулеб буго Аллагьас аварагасда. Абулеб гьечӀо, дур гӀакълу гьезасан цӀикӀкӀарабги буго, цинги мун гьелдеги хӀажалъуларо, гьезул дагь бугин абулеб гьечӀо. Ва гьелде тӀадеги абулеб буго: «وأمرهم بالمشاورة», ва гьел асхӀабзабаздаги амру гьабе, гӀакълу данбайин абун. Щай-щайгурелъул, чӀахӀиял нилъер умумуца абухъе доб гӀакълуин абураб жо, нилъее бокьидал нилъехъ батуларила, чияхъ батулила, чияе бокьидал нилъее батулила, нилъехъ батулила, бищун нилъее къварагӀиндал нилъехъ батуларила, чияхъ батулила. Гьединаб къагӀидаялъ, цинги гьениб хвасар гьабулел жалаздаги нилъеца тӀадчӀей гьабулеб гьечӀонани, цинги гьалалъи гьабулел жаласанги цӀуни гьабулеб гьечӀонани, цинги рукӀунаха нилъ цого бакӀалда, цинги гӀемерал мажлисал гьарунаниги, гӀемерал данделъаби гьарунаниги, цого бакӀалда рухъардила рукӀунаха, хӀасилги ккечӀого. Гьелъ ТӀадегӀанав Аллагьас цинги бицаралда тӀоцебе бицунезеги, хадув гӀенеккаразеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Цинги гьаниб цебе абухъе, хӀакъикъаталда нужеда росдада баркизе бегьулеб бокьулеб жо буго гьеб нухал гьари, гьаниб абухъе, хведал нахъе лъун течӀого, жакъа чӀаго рукӀаго, нухал рукӀа, лъимал рукӀа, кьоял рукӀа, жакъа хӀажат цӀикӀкӀараб бакӀ гьеб бугелъул, гьедин гьаби доз гьаз хӀукуматалъ гьабизе, гъоз доз гьабизин течӀого, бищунго кири бачӀунел жал, садакъатун тажри бигьа ажругьа, жиндир кири щолеб жо хун хадуги, гьаб нилъеца жакъа гьабун тараб садакъа буго, цинги хаду-хадуги гьединал лъикӀал нухал гьаризе Аллагьас киназего тавфикъ кьегиха. Цинги мажлисги къабул гьабун батеги, жамагӀаталъеги баркала буго, цинги гьадинги абун, лъазабиялда рекъон, ахӀиялда рекъон мажлис гӀуцӀаралъухъ, гьадинги абун кидаго Аллагьас данде гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.